Pamiarsa, luwu kiriman nenten kapanggih ring pasisi kangin Pulo Bali sakadi sane kapanggihin ring Pantai Segara, Desa Intaran, Sanur, Denpasar. Tanggal 5 Februari lintang, Pantai Segara kapanggih bersih, nenten wenten luwu kiriman. Angin barat sane nglintang ngawit bulan Desember kantos Februari, ketah nganyudang luwu kiriman marupa carang kayu miwah luwu plastik ka pasisi kauh Bali, ngawit saking pasisi Canggu kantos Jimbaran, nanging nenten kapanggih ring Pantai Sanur. Sakadi sane kapanggih ring Pantai Segara, Desa Adat Intaran, Sanur, Pantai Segara kapanggih bersih, nenten wenten luwu kiriman ring pasisi. Ketut Susila, pecalang Desa Adat Intaran, Sanur, maosang, wewidangan pasisi kangin ketah nenten wenten luwu kiriman sangkaning angin barat. Sakewanten, Pantai Sanur pacang cemer luwu kiriman yening angin nglintang saking kauh utawi kelod, sane ketah kapanggih ring bulan Maret kantos Agustus, ritatkala musim layangan. Soroh luwu kiriman mabinayan sareng Pantai Kuta, ring Pantai Sanur ketahnyane luwu kiriman marupa plastik, saha kawentenannyane akidik. Tergantung sekarang anginnya. Kalau mangkin anginnya barat, berarti daerah Kuta yang kena. Nah, nanti timur anginnya baru di sini. Tapi nggak sebegitu. Paling ya sampahnya yang kemas-kemasan tuh kayak pop mie, sampo-sampo gitu aja plastik. Kalau kayunya jarang ya. Ada tapi nggak begitu, nggak kayak di Kuta. Ngemit kebersihan Pantai Segara Sanur antuk nyarengang DLHK Kota Denpasar saha kawantu tim kebersihan Desa Adat Intaran Sanur, saha para pedagang ring pasisi Pantai Segara Sanur. Riasa, Bali TV.